akorekanire aseke nyurukiao ekiota gito tumanye asubwango mono abunda isi veke nambeye asesemi yao enoti isano na ibire inya isato isano nemu ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elioto akere nabasaki baito baikasuri na kubekoro boti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simi yao ime Nyabeta kira ritu kuri wiki kurwa Jumatatu wika Ijumaa chinsa ibere nenusu chiabotuko ime ya Ndizi TV Nyabeta Gusii Urban Blaze Omugaso ubona turiguchia kwa babuna butambe Omo science niyende Omo science niyende nigonde imea Gusii Urban Blaze #ekebemboli Nyali na koronyaramba Chenkorkunga MC Migi make sure kwa watch the show korkunga Gusii Urban Blaze Ogotoka Nyamira kebirigo no timo girango Ninchungo monyere Nigukomerana na Petra Mukira Asichingeru Chabasai Mama wololo jirani ananimada amejibeba mwenzenu minapagawa Runga Faith Star yote bagagu nga jirani asomurobere Gusii Urban Blaze #yase mitandao yonspi #yekebemberi nyoro murobere yoigani gokora tunainje Petra Mukira kila ritukuri ya Jumatatu wika Ijumaa kuanzia saa 8 hadi saa 10 Monday to Friday. Kerenkovo kamami naewe kankorota mami Tobute mpaka boire Ngwanche nainde baka mami Alia genreta simitandao Chingeru chia Alia korekanire Elio kumanyumu sao bono na kumukinya kebirengerio ime ya Ndizi TV Gusii Urban Blaze umurubulio gugwikia ebilenko binde #ekebemberi Ndizi TV ubwansu bw'Gusii Omwanchumuliriya bwa televisioni ya Ndizi TV mbiyemo sukoira chinsa chao na kuliriya televisioni yao na mbegemo yomunwa bweke Gusii bono onye kubwate nganende yonsi yokwe murungania woso komenta na bogo toikera asu twakiresimi asinamba enotisa no ibire inyisato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo gose otorikere yukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com Voigo na bugotonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook, YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na voigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News na bo ogututarira sikia bisichito ekyo kirebo cyobwe kiro ya embassy ekeroko genda nyakoe ase bara ekurwa Kisii kogenda Kisumu Ndizi TV obwansu bw'Gusii omuliriria bwe television ya Ndizi TV nigoto kuiraniria ngambiya muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubiriyo yaitu yonsi chinsemero ngebere naye bono onye kendegia korekanire aseke nyurukiao ekiota gito tumanye asubwango mono abunda isi veke nambeye asesemi yao enoti isano na ibire inya isato isano nemu ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elioto akere nabasaki baito baikasuri na kubekoro boti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simi yao ime Nyabeta kira ritu kuri wiki kurwa Jumatatu wika Ijumaa chinsa ibere nenusu chiabotuko ime ya Ndizi TV Nyabeta
Ndizi TV obwenso bw'omugusi nigo bono yakubonikira ndekerene negokurentera chibiche chinkiya nabwo chinkeno nukukigima nabwo gotonyora asorogo nkorbo gusi neji county chitoetanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Makori nechisemo chinde chinyinge nigo gotonyora aside kode ya Star Times channel 195, Go TV channel 824 na free to air decoders, digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo iko yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ikigo korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu uomogusi. Omwanchumuliriye bwa televisioni ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kuliriye televisioni yao na mbeyemo yomunwa bweke Gusii bono onye kubwate nganende yonsi yukwe murungania woso komenta na bogo toikera asugutwa kiresimi asinamba enotisano na ibire inyesato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo gose otorikere yukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com boigo na bugo tonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook, YouTube nigo togotoka buna Ndizi TV News na boigo TikTok nigo togotoka buna Ndizi TV News na bo ogututarira sichia bisichito ekyo kirebo shobwe chiro ya embassy ekeroko genda nyakoe ase bara ekurwa Kisii kogenda Kisumu. Ndizi TV obwansu bw'omugusi omuligiriria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambiya muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubiriyo yaitu yonsi chinsemero ngebere naine bono onye kendegia korekanire asekenyurukiao ekiotagete utumanye asubwango mono abwonda isi reke nambeye asesemi yao enoti isano na ibire inya isato isano nemo Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Buyamana wano mwanchumurire on Ndizi TV andonsi asoberete nande nigo bwakire buya asimambi yaboniga andonsi asoberete nogosemerikwa na Nyasaye nawe wanchiri twaralitukeriga asimambi yaboniga nilituko lya Jumatano tarehe 20 mwezi wa 12 mwaka 2023 twasemerwa Nyasaye nawe wanchiri kwaralitukeriga asimambi yaboniga chiacharire ngejideka 10 na kianda asechinsa 10 na ibere chabona mambia nelibina ebintu bikebika twachikora roberia tuachakira tujerera sinini korende elina ebinte birosi na makamanya bantu goikabira aligereriwa bibebuya elinde bimanye kwa buya tali ntutwanya urwa korende nemdo twachikora arana injina Joshua na Dorcas twabegere buya birabwenera ndema otonyora asinjira yabene asimambi yabone na kwarende kende 10 asumuruberi bwensakia litukeriga tuchaka naye na ntokora manaye asimambi yaboniga gebono totenga kikwa bogire na kiroberi tukuliao asimambi yaboniga ningego gokora ngego jokora situkulia lero boyga kiroberi tiekrotote tia matuko bono masinini toswe as Christmas boygo matuko make gomanyerere toswe asomwaka wejibere nemeron kebere nainye na kiaye bwirobereti as Christmas yeke no chiko share na bamino gosino josanga na bamino gosina hetubwati Yo jumina ndete utosukuma kolende goikabona nayo nyoregento keke okubeka monu ase omwako yo gabono twakwalene ase kyari kome asimambi yabone tosoime yumuroberio tochaka munana ntokora munaye asimambi yaboniga uchumbe abuna botamye tumigwetera se namba ya 0792192834 namba ya studio asimambi yabone boigontora asisemo mitandao abuna kawaida tonyore asisemo ya Facebook tonyore Ndizi TV News Digital
inazame ya Facebook una Ndizi TV News Digital onyora gotonyora asenjera ya bere boiga sensemo ya YouTube na botambe na botonyora Ndizi TV News onyora chinga kigera sensemo ya X @Ndizi TV News boigo ndura sensemo ye website www.ndizitv.net abano togotoka asemambi ya boni ine noisa negetene ngwana yumugabana bwe county ya Kisii Boruzimbarati anekrotombwate aburi tukuya margoba ine rengwana awtebya sima bioni kolende na kwarganidi imeyumurobiri Joshua tabuna botambe na reproduce to kwana kuna maligine chibichago chere asenjera yabene wakire uyo mwancho muri wita sene Ndizi TV na kikwabo kire mambi ya rero nyasa utwancheire takumte ngambi ya mono aso utwanchera wo ikorora rituke kana bigo kumera na gaiga asembe o me Ndizi TV na bo wansubo mo Gusii omurobiro Ensakia ase egekeke mono mambi watenga bono nyasa iga twancheire tiatomwa esikone bakoire na sare ekyagera okorire egekone ko tuikyase rituko rya rero mwancho muri na bangi babwate okugania gukora emambi ya rero gusukwika etariki ya rero etariki emerongo ebere echomotenyo 12 bono chinga kitogendete ko yaregania okora omwaka oyoiga nabo igo ko sherekea rituko linene ryesuguku abona sabanta bange bagendete gukora emerobire kwena kinga ngosanga bale ndabamwe abo bali konya bale abanyamwaka bono ni maite basoire ko goswa chinka basoire gosyomerie bisiri bya chinka cyabo erinde ko kwena kingango sanga bale nabamwabo tibabasa kotigwa magega ko mancho bale gotenga karibu kigima asiri tukoria rero ritukoria Jumatatu ali tukoria Jumatano bina botambe Jumatano nige koba ayechisemi gose education Wednesday chingaki to aro chingano nyana boroki wabono banyorira mabaga ase ensemo jichiskuru ayedio kwena kingango chibale gosoa ekiraskiri kyanda achitariki 15 chikoika omotinyo motangani omwaka o 2024 oso mwaka gocha erina kwa genderia asensemo ya masomo igonegento tugenda tukwana kinga ababuri abange asenga kiyiga bono tibago chikoria mandasi mange kyagerani ngo barachi ekobeka ebirengera byabo anena sensemo okoira abana babo chiskuru na ubayigo kwana kinga basoire ase enseme yo ya form 1 gosekira skeri kyanda ari kwana kinga na barabu bwate iregetari ase emyaka ere motu ebane kinga na barabu bachire motu go kwarigania omwancho murigeria imeya Ensakia erieta Dorcas Kemuma ngotenga karibu kigimato sotwensi etunyale gosanga ase njira ya bene tunyale gotebani nararia yakwa kante ase tukurigoro ase boniga abugoro marago batwa watomorai we county ya Kisii Simbarati ase bonale kwanira aba Kenya gosaba abamenye be county ya Kisii omete bono aba Gusii bale chingongo chonsi ase rugongo rwa Kenya ntoro chino nabantu ko chinse cha Michael mbabwate ti engane yo kabisa maana gitinga basira se mitandao babwatire ngambo ye ebitaseni bya Gusii nabo igomora iwe county ya Kisii ase bono to kuboria ngakia no isaneketene na yarabete ka ukwana no isaneketenaro kwa tumanye gwetera se namba ya 0792192834 inere namba ototebya kurwa usotomera uchumbe rinyale ko tebya ototebya birengera byao kubwatikana na amangana iyo morai we county ya Kisii Simbarati asebono abugora abeteka ukwanira abamenye ibyo orogongo rwa Gusii ose Kisii county asemerobereria akorera abayigo ase emirobereria bwate ase county ya Kisii ose ase abamenye be county ya Kisii ase ensemo ya magenderero so aso murobiro bwe Ensakia aboniga aso gotomanyanga notore pamoja nigo goso sensemeri ya Facebook aso gotonyora buna Ndizi TV News Digital abonotore Bono gabubeke comment yao gabu tutebe kerengera kiao na bayigona boko koganeria babere batatu litukoligiya na bayigona boko batenga bono so emeyo murobiro obwe Ensakia murobiro chire inkuma ase orogongo rwa Gusii na bayiga sensitu ya Kenya kogoso bayiga sensemeri ya YouTube boto nyamna Ndizi TV News na bayiga so mtandao we website nyamna www.ndizitv.net abuno togotoka nikobona mashabiki tontore no kwegana ngabono mwabokire chakire litukorino mwasoire bono kweroberia boikirenu soko genda ebibago beino na bali mwasikire
ebibago ora ni maitenga wana mwasoide kobeka emirobe yokwana kinga ngokora mo abira tatu aseri tuko ekyagera to kobaiga auto goikaransende baka boche boire igobona ntono kwigana ngabona mwabokire buya nabo igo mwachakire rituko rino igobona swaso marobire tunyale gosanga amange ayo agene tokorekana asense yeito ya Kenya kuyesa no manchumuri on Ndizi TV wenda utubwati asemambi jabonia tuchaka monaye na tukora monaye asemambi yabone tutumere uchumbe yao yabona botambo totenga kikwa bokire na kirobereti tukuri yao asemambi yabone bandoli katebire egoro mugabana be county Kisii baruzimbarati na kwandete jumba chura lya buli tukuri goro egara kwanda igoro yumwako yomo ase OBC boigo na kiarobereti asumwako yiga ase chobisi osena gyo jokoro bokora libwaye ase county ya Kisii Igomajube na boto utumere uchumbe hae noisani gitende ngwana yomugabana abai kaunti ya Kisii anenekera argote abaiguru yemagendero abudi tukurigoro utumere uchumbe hae asimambi yaboni gato yasome asinjira yabere bune ditukira Jumatano botambe nituke tuwamurekera amangana ikisemi abawo kolende ditukira rao ngonyana tuwana Bishop Chonu Mangi Arato semi nera to tenga kia karabana bareka na kiwata kiri kulendwa jisikuru wano kuchukuru jiri na kino na Bible atakere arobo semi na Bible ngakiba kwe roberia asumusimu yobwe Christmas bakori chibese chonzi go Bishop John Omange ngoikara assistant koragense ye monenus ya bona mambia bayigo tuktebana kimorembe nora sense ite ya Kenya ngakibintu bire parabuna libagarie kanisa ngakimafunzo kibago chikwa abantu oseba kwa abantu chinga kieji Christmas Igongo ikara assistant koragense ya monenus kardoji kwenda gatoji chaka machano ito ma asema kama mwana into toske kiara enero Ndizi TV obwansusi 0792192834 na namba ya studio asemambi yabonia na kikwa bokira na kioroberete edit kuliao ekyo na kikirenga yeto asemambi yabonia kikwa rosiri tukuliao manchumoria ekiagera otara usediri tukuliao na bokonyona ebintu byago turwaneire gose byasarekire ase orabe ekiagera into bisareke na bokonyona bono egasi yago kwamiri gose yago sarekire gombi yoboke mapema abwiroberi kiara bathana mapema is the best gose mapema nerere bya ase okoba successful gose asoko suka kurwa gerenge kemogochi ase kende ekarotete naye goikirania alionso te goikirania sibuna omonto binomete buno omonto na haro otagete goikirania nare otagetokore ekiagera naye nobwate dream yao gose ndoto yao yo goikirania otagede oikirania asogima abuao kabisa igo manchumurigira tutumire uchumbe yao wetrase namba ya 0792192834 abuno watonyora bunandize TV news goso kwa 92 yama asa yama emambi yabono Ensakia kerengere kyao gototebyo wetrase namba ejuna banga totenga kikwabo kire amashabiki eitoko ruchinsa mochonsi amashabiki koruchinsa mochiri cyakya mwasi ndometenga bono beti terato teiko amatukara eriga naboiga amashabiki eitoko chinsa mochicharaga Jabo kirisaro go chisamo chichasunika nere chat munari naboigo amashabike aito mwensi bono patenga karibu kigima tosoya sumuro video totebye ngakimogendrete ngakimoro betino nyana sesu kukoyeiga na kimwacha kire mironi meta abantu abangi boniga igo bare engakeri ashamura engakeri bono bagosanga gosenga keri go kwikire ebinto bigotyoka ebinyore bitungo gweta igo bono ayo mintoto basa como chago sangano yomino unatogo sangana inuga gakira butame ngotenga ekere waso irase gusukonye rwate gentu konye nengana orochine yamana gosigoro yense cha Kenya gosera konya abantu tema gosangana abamino oruba rusige sunteime nakikotenge waso irase semeri tu ya Facebook muna Ndizi TV news digital tema gosanga gochi asa page yao iri nabasani bao amona abairi bao Mamanya komanya ninki kegendrete edio baene kinga amangana onsi imbuyale ose bamanyana onyene ate tugosanga iga tugustumaite tugukwana ebintu gege konyara anene se erokongorote ruensetu ya Kenya emirobinere konyora ebekire au ose egukwanerwa abando konyara batamanye tika tugosanga nenwe nainu mwasanga ase page ino mwanya abantu bonsi banyara komanya inki kegere ase ense ejeito ya Kenya
mwanchu muri ria koba ejebiro tokogenda asensemeri ejebiro tomaite ankyo mitu Brighton Makori atwariganeti azkese tukoria lero kyagera kerari tukonkwana kyarenga otubuminyoreire ekengese kia ama somo gosoto iro bosemi wetrase ensemeri yebiro asabo twa amangana abira tutoiga erindanya gotwagacha ase emyo yeito gosa ase obokima bwoito narito kwegenda ria amangana ngabunayo yoko semania nabo gotebania namaya sana ase binyoro ekyagera nkonyorore kwa manyire egento tamanyeti nkonyorore kwa semire egento tamanyete goseno esemia situkoria lero ngo nganchire mwachinga kichabene erindanya ale gototebia na ria yatwareganete ase rituko ria lero buya sana mwanchu muri Ndizi TV na botambe tingo kweba gokoretera yale yebiro egarongo gochudene gokobo semia sana sabari banje tena ndaba barandikira bandina yebiro abeire ayesir na sigito enene ase tukoria lero nimbate ibintu bire bitatu ndeteko gotebibina ekero okero menyete ase bus okero menyete asigende gikora asigesongo badana ekero menyete in the past you are not your past yani ekero menyete ase ibintu gite ibintu bire bigokorekana ani gororo biega osekero tarete girinte gesinigia korekanete togosuka ngita teko tebia ase mambia bone egento otakete komanyana you are not supposed to live in the past otakere komenya in the present and in the future kero kwa menyire ase bintebio boni geto mete we cannot live in the past egento kia korekana tigoro bono egetakere geto chenge in the present in boniga present and in the future abanta bange egento kia gere bataragendera asobugima bwabo nirina ebamenyete asigento kirigia korekana tigoro kirigia korekana te wiki kirigia korekana te chi wiki bere chedire emetie bere yaedire ikirigia korekana te 2022 bono 2022 jogora abantu babange bali bamede in the past they cannot achieve their goals iko mwanju muri you should realize that you are not your past yani uikomanye bona experience ilikuwa nyorete chinga kijirya maiga na igo build to jitarira to tare experience kirikuwa ederede boni experience kirikuwa ederede igata gerge agaje boniga na agaje te future e future yao neri tari ekorirae ase bintu birie bikoro yaya future yao neri ekorirae ekero kwari rightly you should write your narrative yani goika orike ukurasa ubia asoma bwao kila litukomete obogimo bana obonge page unafungua kila siku page maitanga nyorena akwa gajire lile duke miaka yetu ya mayatime tusebana kwa ndole kwa tanda kitabu ya 32 page mwana tanda kitabu 84 page 64 page iko bogimo bana bonge page yani okunya kulika mpaka kitabu kia okere 32 page naboge kwera uge change lakini ko ranje nande to change nabeko bana nigore asamarikali abaire alikiru already endo yakabira mwanju muriria goika o shape egori yao ekerogo shape chigori yao you will achieve in life egori ne gwatagete ko yakorera emeremo segento kere gwatagete oikere omwako 2023 lakini bono turagegera ningekogera inkelina to chieti oire chinga kichoko burugera endoto yao gosegori yao erigwatagete goikera asome bwao ayo kanyebeka iga ukayetiga anabenga muno osimeke chisiaga osimeke chibando osimeke kindi gyonsi no emogondo aheto burugera gendega kinonyo ligesa igono ane chigori chitu abegete there is some goals that we set asome bwaito ogaseti nangwa gacha kwa ninge nyomba ango kora kwa ninge ntogete gwire kwa ninge no mwana school naye osengo soma kwa ninge komenta kwa ninge masomo lakini ogachoga kira toburugereti toburugereti endoto yao gosegori yao ibone ukwirena towiken ento kende go de imanjimire sariye biro you should identify we ko identify inkyota gete gokora abantu abange mbabwate priorities but they never identified what they were supposed to do modate gari ngokora ngingo koro bole mongokora abana ngomenta usinini mata abantu bali babwate baka go identify na ngomenta bali ngomosubati usomogungu mete basubati barondore tayo ngomenta bara basaja kimosaja ere kote adori na nene abwate bintu ke gorigete na ngokora rendo lakini no you are to identify igori yao igwa set jigori jao jinyinge a shape but did you identify igori yao watagete ku achieve
Buna kwatete goikirania biashara bia buya igo goika kware ko identify what you are supposed to do. Buna kwatete kugore egari ahebore kware identify ogore egari yao usobore identify ti egente kyumanchumoria naboge konyona giasukire gochibosio boy go manchumore kanete gokora ekero go identify no ne gori yao you should intend nande go ikorgereri the environment asore manchumore is it favorable for you to buy a vehicle? Is it favorable for you kwagache nyomba? Nere favorable asore ekero mete you have just you are set gori yao kwa identify but in that environment yore ebintu biri bweto anaine mbigo anchere oikirani egorie yao ugwatagete kubeka omwajumure egento kyomoerio esari ebiro bigoera byose byarundira sinini nerina ekero kwako kwarorira environment ye yore ni gwanjero igore byasara environment ye ore ni gwanjere otware gari egonero byehirana ose gukora Nyamira Kisii ose gukora Kisii Mosojo environment go ikora ari environment egori yao emanye wa achieve boigo egento kendo manchumorera ekaro kwa identify the environment now you should believe ose obregi a limit yao obirivu negende ngo ekora uikage break the limit limit lero rabekena ya egento akiri go ikopime limit yae ase enjera ele endonge sana egento kyo mwere mambinijimente ase egerongo komenta nindaki uikorgerena ebinte bionse gori yawe igerana are you in a comfort zone or in a discomfort brace manjumurira uikomanyana asobu mabwao are you in a comfort zone ose you are in a discomfort zone ekero kwa identify na haya injini gonde in a comfort zone you can make something life but take rokulia raisina I'm not in comfort zone I'm in discomfort zone bona oika oriye bintu biko kosukia gose biko soki korwa sabu otaliagia don't shy go face challenges the challenges jiroro padirano ngakyo challenge ebintu ebya so mabwao situation ye obwate odeverebu osuke korwa sabu osuke ojibosio omanjumuri gete manjumuri nago tebiri bitato buna na kyota geire korana kino ne ndoto yao yikirani hindo teria matuko makego to koro mwaga lakini to kwa moyo bona boko chako mwako rero otena bona chakiro mwako ne na setiri tariki 20 modinyu 12 mbako mwako no modinyu tare 20 modinyu 12 nyona koro mwaka bidombire ndoberereti ngote mwanjumere na botama kotena ayekero goseka na roboni gokurira ayekero bwate mbeo engiye boni yotokwe yana nande maiga na robekiri oxygen family aego changa yarangiriji performe mechango etagete ozine konyo bugima burio rwarete igo bono gendonta totena ayekora temango torana you are na comfort zone oturie no manyana ebintu mbere birarete ugosaria ase obumabwao lakini wikoma yenga kyoko bi counter usenga kyoko bikora elinde naye ochikori komugano asa matukale bosi ayo naye biro ase mambi yaboniga omwanchu moliria engana engi ya kigimo yo mto Brighton asense meyo yo kubatoka obosemi ebono tikanga bo mwanchu moliria elingorie ra boika karanse kona ya yensemo elingorie amanye ina kyabiriga okora ebintu nige karansa keremia gusaka ba ina comfort zone bono konyo ko ina comfort zone mwanchu moliria nebo yanto oimuke rigoro kegera abantu bono iga bakwibura nigo baganse ine kominyo kabaga sini gucharara ekyagera ko karanse iga bono oba seri bererega banyole ko gosundoka onyole kurara nandi bwebe kwikiranya amaganio ali aho kwabwate abayigonere bujya ogenderere kosodikireria nga asore ngano nyale kwikiranya amagani yawo osichindoto cyao nyale kwikiranya asore konye ebitango mbiro asore oyara biragere to ikirani chindoto cyao igana kinga wasukire kurwa asore genda ase oranyale kwikiranya amaganio aho osichindoto cyao mwanchu muligeria ayuna sensemeye biro totenga mbuya mona sobosemya obu yakegema bogo tutebya ngabono tubwenete koligeria abintu byonsi etunyale gosuka gochimotu ayonse to kumanye ekero to gochikwenda so mwako 2024 mete boni gakero muntu naga sene koligeria enki omwako yo akolire inki abire ka gokora egoseni
magani yari abwate gukora umwaka uyu na ikiranetie wono ko itwikiranetie ko gwatukana no basemi ugo wono ikaransa bikango chino cya oboronge iga mwaka loika asama tukama kale motwe onyoranga naye gwasukire go chimotwe onyoranga naye no gwate awatege ntogo chaka gotenga omwako yoiga ngokoreke ne omwako yoiga aya narongo chikobwatia omwako yoiga ni meroberi yanenere yoiga nando nekinga kwa bwatiri arionsi aganeri enyo nyara wikirane chindoto chiao nakonye to konyara omwite bone bagotenga eja giasogo ikeria to chikuye gyatamba nyole kwa bunire nonye no kwao mwanchu muri gagera gutuma SMS yawo gutira sinamba ya 0792192834 edintu nyale kunye gwatuka asembe kwa chinga kitogane tikoso asense meri yende ya check nyale kumanya ngambara bibari ase omurobire wensakia emambi yaboniga nabo iko asense meri ya Facebook otunyona Ndizi TV News Digital igabo no to ichira no tole yamo ase yamo stone live ase moni olibo ikinyamuriro bono gabo no tunyora share go chia page yao linda abasani bao abamate bao bonsi bamanyanga Ensakia anege ndrete ase mambi yaboniga elindekere no baseme buno boiga kubwatukwa nabarabu bamanya kwegoka amongo abo abiga sense media YouTube otonyabuna Ndizi TV News abono tole agotobwatia ayemo ase yamo mwancho muri ya tutaraga nyoma tranda sense media check ndwaro chigoro ase Kisii University to ase rogongoro Gusii ndwaro chigoro mbabwate graduation ase bono babete bago chingira kabisa owako atua yende gosiyo gukora amasomo abo abanda sekake myaka ene ababire baweka so bago so mama soma bo bakwemukichi degree bakane kinga bono bakolire myake yene bono ntoroche bago chingira kabisa asemu wazidi obwechise mezekire machogo abono atebetenga bono chibesanchi chikubwato ko ase chi university ase ensemo ya barokiwa elikwana kinga abarokiwa babagosirwa bene elinde banyale kwengendelea na masoma bagika kyabango igosamatuka ade makiga ndora barokiwa kurwa chi university abakwe murunganya nga eserekali tera abatumera kende gosetera eserekali yabayibire kolende twarenga mu waziri bwenseme yechisemi wayene kiringa abarokiwa baigaba soire kwenyorwa na serikali asebono ababa soire kobeka ebitoki ocha ase abanafunzi abe university elikwagenderia ase amasomo abo elindo koboro kwabesa tigoturubani amasomo y'abana baiga anene bali basoira aso mwako omotangani ase murobero yo mujabo amasomo oibono olengetane negosira abana bali bakuru ase chinka chiri chintaka chamata chijokonya batabwati kende murobero yo no murobero omuyaki kimana baigo ase county ya Nyamira ntwaro chenga nere omo MP osomo bunge obwensemo omo senator obwe county yo nere bona Kongo igabona abetega kubwatuka ogosira gochie ase abantu bali batari kwenyara asense merie Christmas bana batayine menyega yo gosanga ni gose eye nechinga kichiri chemenyega bona abantu bagosanga abantu bako na bakoromania kariaga ko bwatero myoyo mino kontorore abarai basoire kwene kinga nkosanga bale nabana inchi babo basoire kwene kinga nkonyora bale abatakano chintakana nabo igo bali barababora ka ase bona bako ba ebiegwa ase bakubwana nchindagera babwana nakabo sia maguta na naga sukali rina baraba baditukeli ligo ikabalo sino naga turungi banyale kobeka se chinda cyabona bayigosanga abana babo ekiagera lito amatukaye gadotikala tibona amatukaye onsina yemenyega ocyabo abantu bale chirusa bona abantu abako yunga se binyorobono oetekerase no nayo konya tobwati na bore chaye sana bali baweso kyana kokonya abana inchencherenga mneju kwatenga asante sana kwa niaba ya bono gotenga ose kwa niaba ya Ndizi gotenga mbu ya mono mogendera no moyo yo no naye andonsi asuri konye jirani ya otebwati moro miengo mo minyorere gake igonera anyale gotwira mate erinde nere anyale kogo kagosanyale otenga nenche naroche obuya bwo mwako
yo 2023 amaine nanyo letaganto nkabeka monwa mwanchu muriria nganchire ngwira sensemeri ya chek edindito nyale komanya ngambara bari twabukana babu usitona barabwa asomorobero bwensakia aye mambi yaboniga kwenye turatoma SMS yao uchumbe yao enekinga bona chinsa na chechiga yecharali kuika iga edindito nyale kwenye bwatuka na kwenye beka ACMBO asenchira ere engi yake manganchire nchakire asensemo ya Facebook ase ando chenga embusure engia korwa bonchari ataba bonchari wa mwanchani kondani na hona dobodoris donya toto abure. Asante sana Charo William ta watching in from Sensi Kisii. Asante sana Enoch Mochera ta watching live from Isebania Boda na sai onkonye na rodeli tukorinde nkukanede staff to kana egasi na bo customs Kenya na customs Tanzania asubuhi njema na Christmas preparation nzuri na siwezi sahau mama mito batseba kwambuka ole biombe mwanyabando atware emambi engiya inena kumochere okunyura abantu bonse bakana bono egasi abayigo mama mwawo batseba oyola chinsa mochiri cha biombe mwanyabando itunda Joash Mumanyi out from Karen Nairobi obwakire uyankwana li abantu bakyanungu bosamaro lituko rigi lituko rigi ya asante kigima naboyigo duno mwenga kodoka Kajiado out present and watching live Kemuma na Brighton. Asante sana Edwin Omwenga yabesho beshai out watching the show live. Asante sana naboyigo agotubwate korwa chinsa mo chanyangoso Kisii. Peter Omari out watching korwa Suguta Nyamache niko ndani hadi mwisho pamoja. Asante sana Happiness Morara out good morning to Happiness Neretaisi Amesi out wakire ya Brighton na Dorcas tune in from Nakuru City. Nice day to all. Simba ako kazi na apewe uhuru wa kuendeleza Kisii County. Oya taisi Amesi atanga singana itwa boli igoro yogo sinaka kwa kwenkwana yomoraiwe county ya Kisii atabanga ere Simba ako kazi apewe uhuru ya kuendeleza Kisii County. Daktari Henry Ojoki atakorwa Itibo City Kisii County niko ndani tuned in mwanchumurira nganchire nyoyo mito Brighton Makori nere anyale kugendera kubwatoka asembe kene chinyinge chire asensema ya Facebook buya sano mwanchumurira Ndizi bikabedo shema dana kurumatunes kim nero mwana weskim bwakira buya ababo ke dadi ongenta nyanjoka mam mail dada sangu Susi Dorot kabet bengo magukoro kerbo nyanchoka badena babo ke babe imeyumuroberio bwensakia litukeri aboigo tomo somea dena vorngu korwa boma bajunya iwa Nyamira akona sisi asemambi yabone Zusiril Mawaita anasema ya kwamba good morning akabeke akamoja bukomugaso adena good morning Brighton tuko savia sana keromwende kwa imeyumuroberio asemambi ya abone. Asante sana Kimso Motangi nimekuona Nindoje Jackson Onditi akona sisi hello Brighton Dorcas na Joshua bwakire buya no tole amo all the time togendere kweroberia igoro ye Christmas alo Chris ime ya Ndizi TV umuroberi bwensa kikurubo guseraganga akitutu jaje South Kisii County. Asante sana oyonere Chris Arogo. By the way, when I can ask zekarongo boli Christmas ninki what's a Christmas emedro bishop ka jarengo moboli nena a bishop aye Christmas ningi kolengana naye Christmas ningi in your life. We have been seeing those celebrate Masha Day, we celebrate Jamul Day, we celebrate Madaka Day. Aside, what's Christmas Day? It's Christmas Day, Christmas Day. Abango then it was when Jesus Christ was born. Abango then I had a day for it. Abango then I have on Nisiku Shele, imewekwa tu ya kujinaisi ya kujibamba. Kolengana nga gyumanyede agiyamanyede na what's Christmas Day? Ni tarehe 25 mwezi wa 12 kila mwaka. Ekonya kubona ntwari na Joshua and then akibona ya chance tuna ekero 25 tarehe moja anikere tware baramisi osebe jumana bana round ya Christmas ekare tarehe 25 kigare litukuria Jumatatu. Bagone wiki ye kubwa tarehe moja itakuwa Jumatatu. Bagona nakiabanda abaro stie calendar.
paka dikaswana na kabiso mwanjumari neba bado neba mede na tutwara 28 days mede tutwara 28 days inijiribuya na tutwara inijiribuya tutwara 29 inijiribuya ritukuri rimori jali amenda after 4 years maidenze nero ni bata ya kweli isoko some binge aboganywana no bogo jara lakini maidena ngoika tutwara ritukerimo after alitukerimo ngobalire added one day after 4 years kairigo jali yaru ali njengo tebi kai ngagete karone get study na nyekorire njengo tena ritukeri rimo 24 hours ye ayuja jia agino bekera 360 days ubagere 24 hours nonya wadi tukerimo akairi ajete abitia njengo tebi ujeza matukare usio manjubere kore narwo tena haingi Christmas yekeningi kiara for now Gabana Dorcas tebia okongo mugene Roma Center County ya Nyamira already hero area bande Christmas kia mapema wanajidari akanyorana na batakanwa the right name ya widows na batakanwa omosaje nero muboraka lakini na mugusina yetenera akatanta na sinini na nyo anetene byombe bibya basubati abo jiwido akaba ebintu ona gogo sherekea mapema twana no mugabana bwe county ya Kisii baro zimbarati kwena na jindagire jimapema no mbabo nsemeriende yabo soro abo sibona baro twarore ba kwena na endagira ya buga ya mapema ikiriki Christmas according to just understand the Christmas ne kinga kirchogo share na bamino asinjira yaben according my understanding injira bora mboli na was Jesus born on a Christmas day na bonda ukani korengana inje bono no month but because it get be grensemo it's the time that you need to share with the abamino yo jojo ko mboli nanga karu kwa inje ngoda na korengana na inje bono month bon ngoda na bono nya yes they were on Christmas day inje na kwa na bono month bon but it is the time of opportunity of share na abamino honor that one you share with abamino egari tukero na rojo moraibu ense tukero mto kagoshia na abana ba state house yali na bakori mino inere opportunity you need to share utashare dino yo mino this time round inero chingaki otakirwa shana mino nayo utatugonyora na abamino kali mwarashia mate teba na bantu kumena bali chinga kichama boka ya tumira na lende no na matuke chinga kichama mwara mayana na Brighton kanyanga yole inga yole basu nini ngakiwe robert nini no na bantu ba mendire bone family mate na boko chanere asijinga senga to bo munyamwaka ugoja lende na ugoja ne biguta byoka ayune sadurganda Brighton ngakina gocha biguta askari goge akibaso kabale ibogetie Joshua tena mondo na jane bita ne da Joshua na bikonga oigana bwero beri Christmas aso mwako mugima nakia kwero be nakia kwa ne kiringa eke wochiko go ikosyokia azeri koliria inogotira gotira obwataga sakarakao maite tikatu abara abantu abangwana eke togosoka tokonyoranga abantu abaiga barenka bago toimboikira matoke gochia babeka chinjugo babeka chibando babeka kira lakini abona kwa mawocha na sukari ekiro gokara kintu ndo watera ngati imbobe imbuya kolende nere buyaro to ikanange to sange asebali batabwati erinde na baro banyole gantu o yani mbiyaro moika iga moseka ya moika mumanya ngaki mogendrete nigere buya kigima igo mwancho muri chinga kechigane ji abantu bono kumirana abantu goikanange na bayigo gosanga kekeri babwate mwancho muri ngachire ngoira sense moyende ye studio itura siba amacha ke tokurana tumaye kogerera sense meriende ya kabere ya magazeti entunyare kumanyana nari airobolito ase lituko liarera sense meyo ya magazeti Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi. Biyamano kigimo mwanchu morigeria wa television ya Ndizi TV incheni gonkuru kwa John Kebati manager Ndizi TV. Nigontete kwireri bageri kubakira mbiyamano bari babiri bakoyerigeria television ya Ndizi TV kuri mwako gachagete goikabono.
boigo nigo nkwera bageri kubakira ngambia mono bari babire bakoraria naintwe gose ababwatani baito bo bonchoria igwika chinga kieche nigo nkubaganiria Christmas yekia na boigo mwako moya gwikiri bwibere nemerongibere nanye omuya kigima twaichanire koraria ogukwa kwa Nyagusira Charles Alphonsus Mogaka oyu na indo manyikanite bunagwaro nigare mwana o Nyagusira Henry Nyausi Nyariki no mongina Nyagusira Faustina Magoma nigare omugaka bwo mongina Stella Moke nigare ise ya Prudence Nyaboke Frauline Nyabate Joseph Ongaro Frida Magoma Leona Kwamboka na Anita Barongo nigaro yo mwabo Barnabas Nyamira Alois Mwancha Wilfred Maroko yogokore Ministry ya Agriculture Nairobi Richard Nyariki oyubo yogokora se wizara ya Agriculture Robert Omoma yogokora se Ministry ya Livestock Kiancha Aspiring MCA Madam Tabitha Kerubo Kurubo Gisero Ward Nyagusira Pacifica Musiara Mary Kerubo Elizabeth Moraha na Jane Moraha nigare bamwabo omwalimu Peter Siro Dr. Innocent Onibo kurwa Nairobi Hospital Mr. John Kijeri omwalimu Ronald Gichana Sister Lilian Nyaboke Samuel Mose Lucy Abira former councillor Crisantos Oreye abaisemoke ngamona Nyagusira Nyambega Nyariki James Mose Nyariki abangina moke ngamona Nyagusira Bosiburi Nyagusira Gechemba Nyaboga Moke Rose na Munchari nkorera ya Samuel Nyanya Nyagusira Peter Ngui na Peter Nyagaka omochango nigora habeli tukule Jumanne chitariki 19 cy'umutinyi 12 omwaka oyo no mobero ye nigora rusiwe nkendu ya Bosongo Hospital ritukule Jumatano chitariki 20 na nigora niwe asenka ya litukule Ramisi chitariki 20 mo mutinyi 12 asekenyorokia Nyamatuta Bigege sublocation Bogusero Ward imeye county ya Kisii asebali bonsi banyoru no muchando bugusirwa no yumwabo nigo twarure engora yaito Ndizi TV ubwensu bumugushi nigo bono yako nikirundekerene nego kurentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asorogon korbogusi neji county chito etanaine una county ya Kisii Nyamira Homa Bay Bomet Kisumu Migori nichisemo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igoiko yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu vuomugusi oya nangora babe pale tinde ke dugo dugo tena ku kambura wano mako magana nandi rense ngora ro tene jiduka to wano ikwanda taye tauni era ne mutonga taye bwera ngane richarore aino muntu we mistuni igankoretete ase rangeri omuntu gari atotebye duka njo matero omuntu akoba bisi tingo kinamanya ronde bwensi rangeri no mungwa no uyu ae nchugocha nchugarende oite buya bono tabuga nande bwa egepeti egenko uruore ngakibonoro usitiba samaki no torane li sweet Adriane nabondoje mwanji karibu sana tutegete dukere chip era toniri ibintu tugochaka aoni supermarket eito eduka mwaikire oruru superstore eduka koni ibintu byonse aba basokire nemisigo yabo ori nemisigo ya pageti mugocha na imoraro le tikalete ande tuwateo ibintu tokone sibigoririnse dukendeteyo asoro gongoro yekoni ibintu byubwagachi ebyureme ebyogutumeka se jikoni esukuru na ande onse aserigorirense kigima na bwego kugokobera gwekagwo buna Uhuru Superstores Limited gora kende gyonsi kiryotagete ase chiduka chabo echuchira se JM Towers angena Credit Bank
na Boigo Uhuru Complex Building angene duka ya Safaricom imeyomo chukisi na buku bakirisimi ivyunyare kubike oda yao no muzigo ogwikire asige kagichinse 24 Uhuru Superstores Limited, the people's choice, guaranteed lowest prices or your money back. Karibu nyumbani. Asema tango cha naro kwa Julie Kerubo, reporter ya Ndizi TV. Chinga kicheme yaga na baga neirie esugu kwengia amono mwako muya 2024 asengo bataigendera kurigereria egetaseni kya Ndizi TV. Amariogo yemete ni gabeireri chibwase amarwaire au nonya na yasinyire ase chinyagitari. Super Medical Center egotoka somo chiobosongo ni gotokwegokeria kurwa bogwenya wetrasa marioga yo kurwa ase chinse chesko. Ngurwaria tora amarwaire buna ulcers, cancer, asthma na yanda manke ayo koringori wa net machine chaito. Ngoro cross mora daktari kwa company ya Super Medical Center egotoka somo chiobosongo igangurwa ritora amarwaire amange. Ande karawa chine ntobwate chi machine chigo kumureka chiarora nkikero bobe. Tigo kumureka umubero umugima gwansero umutu mbaka inse na ikigo tateingi kerebo bya marwaire kyobwate twamanya kwa mariogo ana abani machine yengo murekera yarora metando kyabwate twaba mariogo itongo ikale mbali neba no mochio keroka neba ngirigori cia mariogo itona bako guikera neba Mombasa onye koro ekere wakire simi na bukurwari ikaso mochio bosongo ase stage yechigari otwakire simi ase chinamba chiko bwatia 0737746368 Gose 0712526764 Nabanta bange baeteire gana inde bagwenire igo tutwara bwoba bunde bwense kara bwachire ese kwaranyura mariogo munaria nyagitari kwangire koigubiya morwaire munaria ale chronic nkonyarwari tole Omwanchu muriria bwa television ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kuriria television yao na mbegemo yomunwa mweke Gusii bono onye kubwate nganende yonsi yokwe murungania woso komenta na bogo toikera ase gutwakire simi ase namba enotisano na ibere inyesato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo gose otorikere ukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com Boigo na bugotonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook, YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na boigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News na bo ogututarira sichia bisichito ekyo kirebo cyobwe kiro ya embassy ekeroko genda nyakoe ase bara ekurwa Kisii kogenda Kisumu Ndizi TV obwansu bwomo Gusii ine nomanyeteke wekia orae omwano noko mwachisemi chekerero bono Skyline Friends School nero richiburiao ayumu ibori ne skuru ebwata borokia babwato bumanyi bwigoro asogo konya borokigwa nigo babwate preschool eyuere a play group goika primary 2 lower classes chia grade 1 goike grade kia gatano nomo na boigo goike kia gatano na kabiri biaman asama ya dangoro kwa Felix Mayaga director ya Skyline Friends School Kisii egotoko muchiro songo itanga ndigangire bageli nakira abanafunzi baito bakala zito bakora matemwa umwaka oyo asomo kibakalete bagaita we had around 18 candidates and we've managed to cover hospital good national schools. Two, Tihangiri bageli tebya bayigoli bali batotegerete bali bataito admit abana January come next year 2024. Tali school yeito will remain open from Monday to Friday saa 2 mpaka saa 8. Tara wanoiga tokole interview mwana tokwa admit mwana mapema so that you prepare come next year 2024 ajoin Skyline Friends School. Ndio maana sana. Ndizi TV obwansu bwomo Gusii.
Biyamana wanu manchu muri Ndizi TV kana toka sumuru berio we Ensakia bona mambia sito ende toka kumulekera SMS chino na ko bateina bona jinga jito tukwenda sinze mema gaseti asimambia boniga ni Jemima kutoka Entanda. Xmas is not Jesus born. Jesus was born on the 6th month of the year. Jemima rao deana tarishina tane ye adeana korenga nere Yesu ni keburto motinyo tano nomo giro mwaga yo no ine nero de aboigo lakini tarishina tano iko mimi kulingana mimi ni kushelegea tuaba anaba minto asinjira yabene sana ni Brian adeana wale miyomoroberi asemambia boniga tumeke Christmas gosherekea asinjira yoko bwatesia aba minto na kubanyura Novembari abarwere tigato tige obongiti ekiagera Novembari bawo ya namba maitinya sai niko barabangiti kiande gikomi niwetana tena bawo ya wono tigango toro ki Christianity when we say that it's Christmas, let us show Christianity na sharing as abande ekero tora musimu yo which festival anene musimu we Christmas buna tumanyete botambe asinjira yaben. Mwancho murikiria nani wate ekerengere kyao gusino wate opinion yao kwatikane tukerio de chitariki 25 omotenyo yo 12 akira bange bawate ebirengere byabo kolende bono inturi tukerio twali nyole tari go jengero buna esuguku bono chirate oikanaro totenga nesuguku igabono te bagento gose ebirengere byao tegera obeto sangana yomino ya sangana abantu bonsi nitonyale gosuka gochi motunera abigari nyaosi atakora chitago hema nyari bali masaba watching asante sana na regreso ngwenye te good morning Brighton Dorcas na getting you loud and clear from Kijauri Nyansiongo na DJ Steven Oendo Vincent Menta Zakari Makori Moginda Edu Muzazi ya Nyamache Wilson Super Susan Mirambo Engineer Kale Buragusu Karibu Lilian Kerike Fasone Bosira Lucas Arai Shemia Jeffrey Mosimana Erickson Osoro anabayo Ombori Calvin ata Korwa Nyamira live tuned in asante sana Vinile Momanye Korwa Nyamaya Omolo a shop na my wife Purity Wakire Buyake Gima na waziri mkuu wa good morning team Ndizi TV News Digital live watching from Doha Qatar. Asante kima sababu ngerete goto match SMS ino amono chumbe yino ndabayiga kutenga gendera igo konyatora tomachi sana chechiga munatogendete umono video ntogendera gonya gochi so my gas sense moye SMS goto ma ase namba ya 0792192834 abuno tonyora munandizi TV ni namba okurikira uchumbe yao enyenge weta SMS SMS na bwa sensemo ya Facebook tunyemna Ndizi TV News Digital na bwa watonyora asensemo ya YouTube no turemna Ndizi TV News wanjumurigeria nganchire nkwira ya masemo kase ensemo ya magazeti unabotambe ngotwara gazeti ya The Daily Nation ase pejentangani ase tukolera amangana rero oborito ase gazeti yo ngamona igoro ya chibesa chabata chiko bwato bwagose chabata chiko irira nere monene obwa enyumba y'uburari ya KBC ko Syria emeremo yaya chubono shalinge chibesa chibilioni chimisano nebere 50 ase gazeti yani emonikerete ngaki oyoringe gosene nere acting MD nere Samuel Maina ni gobono enyoreta sakongo maiga yoko kagose yoko beka SAE yowakana abachibesa chenga 5 billion ase atabeteka kuboria ase OBC chinene gosa atabeteka okora consultation bono egento bono kyabeire omochando kwekirire okobutwa kwa emirimo yaya nabigo ase page yumancho murigeria page ntangani go bige morikirete igora ya omo waziri wesemo yekigancha serikali omokoro oyo manyikana nere Henry Rotich asibono aboteba ekine kikyamo bwatrente ekyaba kigotukuterware ekya asensemeri yeribo yakyamorel na redam ni gobono aboteba ayonsi garinge siasa osateba siasa
tupu ya getwe ase ekine kyo kya mubwatraneti kya bwate bono sikya ringeto bukurume bweche sa 63 billion ekibono kya getwa ase edamu ejo kya bete bono kigosira kolendeniga ekine kyo kya bake botugutrane naboigo komwa obosibore oyolenge omowaziri omokoro asense maikigancha agie serikali naboiga ase peje yentangane mwancho murigeria nigobone monekerete igoro ngakyo omo DCIO bono asensemo ya Embu abete bono kakobusibwa agosako kagosibwa egesibo ky'emyaka 30 maiga yo gukora busaria ase oko onaso kumotibonga musubati oyomo obw'emyaka 45 sebono abete boigo emyaka 20 ase omagoso yo kumotibonga musubati oyo naboigo ase emyaka 10 yogotumeki ebwobe ebwechinguru chaye asenseme yo bisi naboigo ase peje yo entangani nigoboino emolekerete igoro yo musubati Margaret Nyakango oyore controller budget ase ense yeto ya Kenya asebono abatebanga chikaunti gose chigavana 10 nigobono bataba bakotumeka besa yabo asensemo ya magendro chikaunti chikomi aseka kemetinye tokurwa omotenye okyanda asoro boti rwabwango igani ngegotenga chikaunti echo 10 osaba gavana abu 10 mbatumegeti besa cyabo cyamagendero egeka cyama metenye etato yomotenye guchakira motenye okyanda ase boigo chikaunti isato bono cyaba chiko erero nechibesa ase 1% asebono asamange amanganabo usemero biri yabo ya amangana ya magendero mwanchori anarairo bolito asepeje yetangane ngonyora chinsane biro ni soimena ukumanya senchera yo wikirano Wiasano manchumuri ndi Steven Autobwate kana njingo sio miasi gaseti ya testanda leo nyore bunna nararia iro bolito ninabono murayu mokoro bwenze ya Kenya urmu Kenyatta nebona rekanande kweri group na gosoa asensemo ya siasa anekara chakrede ase county ya Kiambu karbono arobeiri bunaniga barachotware mesangana ao anene asibali babwetu chikura omwaka oliwetete asebono bagochiko bamo na gukwana ryugerimo na kurere election ngai bagochiko jibosio ase ense yeito ya Kenya nene asensemeli ya Mount Kenya nero chorire ase becheye ekero ndo genere bono ojagire goseti besi ya mangana age siasa boyo omoyo kabeire omo wasirwe kanjage serikali enero tiji bono nigakare ko mochinere oyo kabeire muraibwense kabeire muraibwense nere Uhuru Kenyatta asa dauna nere omotigete ase amaboko ya bari ko mochebo na nigariete chibese je alol na kimwalel dam Gorene niga dena ya njebeste yestrite na ndibne kambriganya de kombwato koske kongobo subole ayo naro akari we expose zagaru kwanda igoro ya mangana ayo US UN nigobono ekare korire na nigo ya chakire amangana yeminano igoro yebiasara asinsemo awo igobone minetina anabaro bachakire liberera liokoro beria amangana ge siasa gose kungsanana igoro ya ge siasa nigoro ya amangana yobonchereli gose trade ase ense yeito ya Kenya Mwanjumuri ayona aramuregeire ase gaseti ye beji ntangani ekarongo igora beji ya gatatu beji ya gatatu gose ekarongo beji ya kabene muregede na Kibaki family to atas given more yani family ya kiyo kabero murai wakati bwense ya Kenya imiru mo Kibaki nigendrede korigiriri ndaki amangana ye kobaga kwenibo amangana endemero ngaki agochkwere kwenda kujibosyo kero bali bakubuna endemero ibayirushinga kichinyi chinde badigiriri amangana ayu ase oboikuranu Beja tuneri mergedena I also touch beja tuneri mergede igoro ya enero tiji oyo karugokana igoro ya mangana aliare como batani yekina korende ekotenya ke otukuterale bana sakar como moji urme wa Kenyatta buna nero taketo como suguma oika ase enkoli gose como suguma anyare gako bwatu na gosibwa Nido jena aborokiwa 120,000 nigo bono bakare koro nigo bakare komochia buna nigo batanyolete jiskuru yiba cholete chibatete gosoa asujwegenderia asa masomo abo yekerasi kia ikomi ina akabere osekerasi kia kianda
Boni ko batena ya ntwajo skurete korende yorokana bono ntonyo dibagerio inyanyora ayo asebechi yakane asimambi ya aboni omuswatyo yomona abana nigo banyade bago siri umabwabo kubatikana nembule nyingi asibono kati ya bali basiri bugima bwabo enamba yaikere 174 people bali basiri kubatikana nembule nyingi yo ya nyara kende gudua sinse mochinde ense ya Kenya yuniga korekanete aya sinse ya Karuntanyange village Bukira North Migori County ekarembule yo ya Sombete abu babere Bejadani limerudina officer shot to had been sacked. Yani officer bali banyade bako rasalisa zimuswati yomo niko bono banyade bako butu emiremo na godigia emiremo godigia emiremo yabo buna banyanyimba. Nyanyore asibechi ya gatane gaseti nuya testana mancho muri. Boingo bechi ya gatane nakabenda korone li murigedena na kibono omurayo mukoro bwense ya Kenya nere uirimo wa Kenya tan kibono robeiri kori group. Yani korosi timu yaye anekero bono batebira nigo bauchikuruania amangana awiri amruto anekero bono yabirina uchumi nigenda gusuguma na kumigaba Kenya mono konde bono nigo korona omuraibu ensade dotumeke mbinu eyo yokomosuguma omuraibu ensade tugura mruto isiko anekero uchumi egenda konga insi yeito ya Kenya. Okay, tukuna se page ya kabiro mwanchu muri se gazeti ya Daily Nation ngobono emolekerete igoro yeri tukore igoro asumurai bwense na nere first lady Rachel Ruto abete bawo chingera mojega we Christmas asibano bakorete party go se mojega amonena ase amagacho ayu astito asete bawo sanga amo na bana abaringe ase ense meyo abono balageti chibicha na kibabete bago chingira kima bago tenga abigo bakoragirania keki ase magacha yu ya serikali a state house wancho to kama tueto gotikana nayo ase page ya gatatu nigo bono emolekete amugano igoro iya omo oyo karenge nere omonya nyimbo asense mo ya mangana yogo tuki gose criminal investigation police officer ase DCI bono yo betega kubikwa obetega kubikwa bya na bigo bono ase anachire twekina ke ka emerongo 3 ase agochiko basechera maiga yoko gwatane wana mamocho abere ase limocho litangari elire elioko mo chibongo mosibati we myaka emerongo 45 na bigo linde lyogo lyakabere lyogo obotumeki obobe ase obisi omonya nyimbo yokura ase ensemo ya Manyata Embu County wono ni garachi kobera gosukire chikakiaye kumenyase ekigambiro ani ase ensemo yechera ase chinsemecho cha Manyata Embu County ase bono oyo manyikende nganero Jefferson Omwani Kinjeru oyibono orachi koba ase egesibo ekyo niko bono abeteka gwikirania egekole ekyo ekebe ase myaka 3 yaitire asibono nere omo high court omo nere mona chebi nawe high court nere lusinjuguna abono ase anachite ekinekyo kyo kanikinga oberiga ko sibwa emyaka emerongo ebere ase egimocho elio botibonge nabo igoge susuru kinde kya myaka 10 asobo tumeki obobe bwe obisi yaye buna omunyanyimbo togosika moto mwanju murigire ase page ya kane nigo boige morikrete igoro ya mowaziri omukoro oye hene rotich asibona gotebanga ekinakya agose amangana yo bukurumi ase libwagoria kya marer naro damu ni gobono yaringe namangana asiasa asibono agoteba emyaka eyene nigo ekinikyo kyaba koirwa asenjera itagwenereti asibono egento bono agoteba nigo siasa yagitwe nanekurwa ase serikali enkoro nabigasa akumomocha omorayi omokoro bwensi twa Kenya Uhuru Kenyatta sengana abeteka gukwana egento agoteba ngaki etabe ngansiasa kubatikana nengane yu abeteka gukwana muwaziri oyo nigobono atebire gose emyaka yene yekinekyo nigo yarenge emekongo asare egento bono anyorere obosibore maiga yekinekyo ogotuguterwa are nabo igo okuguswana kwa ebirengereri obiyaye nabo igo nigakomochia abateneri asensemo yechibesa ase
ama ase ensemo ya serikali ase ogotabwatia amachiko ali abekire asa amangana yechibesa ose ase amangana procurement asa otebanga nigo batabwati amachiko aso kurigereria obotumeki bwechibesa ase serikali nabo igo ase page eyo ya page ya gatano ase bono emorekerete enaki abamenyewe county ya Kiambu abana siasa bono ba digiri chimbinu chinya chokwene kingango chibale koimokereria ekyama kya Jubilee igoro ase county ya Kiambu bakorawa no mobunge bwensemo ya Limuru Peter Mwathi na baigoyo oyo mwabonere we county ya Kiambu ase manyekena Judy Njomo nigo bana baterenga omora amokwani omora ibwense rigadigashwa niga agotume kwabobe no moneno ye gose morayo ya bwe kyama kya UDA asa tabana nigo bakorigereria inse ensemo ya abamenye be county ya Kiambu gose abantu borogongo rwa central nigo bono bakubarigereria inse ase abagotebanga nigo bono bagocha nekerundo yo kwanekinga nkwemukereri bale siasa yorogongo rwa central na kwanekinga nkwiranere ase yarenge maiga ya abara yabu kwanekinga nigo abantu gose nigo ekyama kya Jubilee bono kyabeireke ko irana maiga egete batenga nigo bagochukwanekinga basoire ase ebirogo ebinene omwaka usichikura chigocha togosikamote ase page ya gatano nalimo nigo bono emorekerete igoro ya mangana omo waziri bwensemo yobosombi Murkomen Kipchumba Murkomen na omo waziri bwensemo osomo likyobotambe ase amangana Murkobotambe asa mangana yechinse chisiko ne yumanyikaine nga singoei Korea singoei asebono amorikreta asensemeri ya X yobo igo ya manyikata asama tukama igabuna Twitter igoro yengana ya osamoira ne asensemeri yo kubwatikana ningana omo waziri Kipchumba Murkomen jora sensema yobosombi kogwa igoro ya ense ya Rwanda asale gote makorengania ense ya Rwanda amo nense yeito ya Kenya ningo omoriki obotambe asensemeyo ya mangana chinse chesko amo tebetinga ense ya Kenya nigebwate chinchire chaye cha amangana demokrasia gose obosibore bwechinse na bwiga sense ya Rwanda nigebwate chinchire chaye choborai asense yo amangana demokrasia satetanga nigense ya Kenya ya eriase agiya gose ya akire atua ase amangana amange na bwigo nigate beteninga ense ya Rwanda nikoboigo ere ensengia ase amagendro nase aborai bwabo awase omorai bwense yo manyike na henele Paul Kagame sebono agotebana no moraya abantu abange bakoligereria sebono kolende na boigo ensi ya Kenya nigo boigo ere ase amangana awasase ensemo ingia kolengana nubora igosekero koligereria amangana yoborai nigo bono atebetenga ensi ya Kenya nigo boigo ere ase ingia boigo se page ya gatano kabe mwancho morigereria nigo boigo morikerete igoro ya morai bwensemo oya egosebwe nyomba yoboraria ya KBC oyibono bwenyote asa kongo omaiga yoko obwato kachibesa cha echo 5 billion asebono atabetega kubodia korwa ase osatabetega okora constitution igoro yoko bwato ka obwechibesa echo oyorenge acting KBC managing director Samuel Maina nigobono enyota sa kongo nabo igogo siria mirimo ya maiga igoro yechibesa cho chire 5 billion asebono atabetega ko enana gusego kubeka mangana burunge igoro yechibese cho omo cabinet secretary asensemo ya ICT nera Eliud Owaro aigo bono aseri rube aidio abwatu gitego chia ase nere mo acting managing director ase onyombe yobora ya KBC chitariki 15 isato nigo bono agotebaningo ale no wechana wasenigo ale disappointed kubwatikana ningane yuyo botumikirwe chibesa chuma chumariria tikanga yo mitu Brighton ndanya kugendera ase ayada mulikira se gazeti yani chenko nyara chinsa ningirane twikire se page gatano kabere na boigo tugendera tumanye ayara mulikiri gocha motwe beyamono
bano mwanchu muri Ndizi TV kino tubwate asensemo ya magazeti ndo joko kwembata adana kurwa ikenye gesusugo ika kitengera adana Nairobi watching live ate tubwate ya sana asemambia boniga Ojaru William ate akona sisi asemambia bona kurujinsa majiri ya sensi anatuambia akona sisi nara ode bana no ale me yomoroberi oyo nere mumanyi onyanjo mumanyi ode bana nkoganiria masabiki ba Kisii na Nyamira esgugu engia no mwaka omoya tingweba mwamonali nabaligire bonsi pi akobaganena motwale happy ni Merry Christmas and Happy New Year 2024. Santana SMS yao asemambi ya boniga komandata kuganiria bamino ayara maya chinga kechi ya festivals nene mutinyo yukomi na kabiri ebechi ya gatano kabiri ndi murigena muraibo mobasi miro moja rera morodinga wani yakomoji muraibo ense Dr. Mrudo buna nigatete ko nigatete ko sario bwamate ibwa aichi obwamate ibwe chilani osabu amate boli bwe jizutana ine anense ya Rwanda ekarumu wasiri murukomenya nyaraka ukwana chingwana jitahiriruya na abakenya no na chingwana chirikuru sense ya Rwanda boigo no na sense ya Congo na kwa machikoro nanga kiamangana anyaraka gwateka sense meli boigo nindo chege muri kwese na muri tena ninkikia gerete Rwanda igakina bwango karoko kambea na Kenya boige beja tano tani muri na mo soyo mo yo nyade 2000 bribe bono nigazinye tuko teneni mangana yogo tomuka nyorenge US omerena chiri bubere chatomiro montoka munore ko no musara chiri bukomi pantaru jinyora igende sinina boge kogera gesari obogima bwao ase ense ya Akenya wika bwerende kabisa boge beja kianda nigobono emurigedena omobso yo mukuru asike ya DCI nigobono ago chiku kendera ase chere miake merongedato magega ayogo soeru gosiko ganiri macho dia rape case igonte manyana eno mwabisore bwe serikali bono ngojire koba echera mwabisore yo DCI konye ngotugumare abantu baso echera lakini bono nere yaikire agosugumwa gochi asejere umanyumene ngodena obogimobo no sense weterero naye mambio no ikoba to masiko warana ono mwabisore DCI konye ngotumwaro okoro ujungusi okoraki lakini ere bwe nyorire asabe ekarabono onyorire asabe kabisa ikobono onyorire gisibukie miaka 30 eboge beje 11 margetena kibono mwabisa acting managing director Samuel Maina ayadeka wa kwikaram koru sensemeri ya KPC konengana no mwasire bwa ebi mwasiri bomindo bwerani eriduwaro yadene nerenjira ya yogo sibia abukabara boli bote kwene kiwa ase ensemo eyo ahindo jina ramar kira sikaseti ya desando manchubu nandina ngwancho tukoro rasi tukurero ngotebo nabokonyora na bokonyora gaseti ya obwe somere asobo ime asimambi yeritko liale kone na tutumera uchumbe auto atera kikura gensa ya manenusu Bishop John Mango gara sister tukwana mange tukwana morembe tukwana kiabana balika tukwana musimu be Christmas bono lero ere entertainment ali kabisa auto devina nkieke Christmas ngakembi ntobire peace neroro abarainga kibali tuchukwana mto chendro asimambi yabone kera uchigoika lakini asisema magazeti na rakorero korwa sigazeti ya The Standard Manchumorigeria asense medio gokorera asense moya magazeti ngukwerene ase page ya gatano na gatatu ase na gutigera ase bono page yo emurikirete aigoro ya nere opio wandani mwanchumuria nigole umuraibu abake ase bunge ase bono agotebya serikali wesokia bene nakubeka wasioria amangana aigoro yense ya Kenya amonense area ya DRC Congo ase bono agotebanga nigo chinche jose chinsa se chamangana gati ya enseyo ya Rwanda amonense ya Kenya chitari chingia se bono akumogania nere
aso amora igwense gose ase serikali ya Kenya kwanza weso kina kubeka goso gwasiori amangana agendete gatiyense ya DRC na boiganse ya Kenya ase boigo au kwanra igoro ya mangana ye siasa ose yo chikura ichigendete ase enseyo ya Kongo asa watebanga serikali ne bwante wasoka na kubeka wasi igoro ye interest chabo goche ase siasa yo agendete ase enseyo ya DRC abigoniga kwanete igoro ya mangana ya bawaziri oyo asensemo amaya chinse chesiko naboigo ase amangana ye ensemo ya aba muwaziri bwechinsemo ya interior abono amangana awusamangana ali babiri bagukwana una atali gosona egento bono aganirie serikali wosoka na kobeka wazi ekigendrete gati yense ya DRC Congo na bego ANC yeito ya Kenya ngoko tumye mwancho morengo goikia ACPG ya 12 sebono mo decrete ngaki abaga na 10 ono batabete bagotumeka chibeza cyabo cyamagendero ekibono bako bakwa ne serikali enene asigika kemitinyi tato kolengana nere Margaret Nyakango oyole umotenende boya mangana ye budget ya senseto ya Kenya ni gobono aotenga abagavana 10 igobono mbatumegeti chibeza cyabo sebono abegete abagavana bali batabete bagotumeka chibesa cyabo nigo bale Johnson Sakaja oyole county ya Nairobi Wavinya Ndeti Machakos yedini Mungalo Kilifi na sisi limbalire Embu na abande abange bale Ahmed Abdallahi Wajir Jordan Lelit oyole Samburu Simon Chapin oyore West Pokot Jeremiah Lomorkai Turkana Gladys Wangoma Bay na boigo nere Eriki Mutai obwe county ya Kericho abumbali mwanchu murigalia bataratumeka ebesa yabo yamagendero asigika kyama emitienyiga etato kesa omutienyo kyanda wekaboniga ni gobono agotebanga abatara tumeka avesa yabo yensemeyo yamagendero umwanchu murigalia naboigo CPG ya 14 enyorele bwesomere igoro ingaki omo waziri wensemo yekisemi zekiri machogu akalikorwa advice goche asa abana be university amonejiva abatene bechi school yetu osechi university igoro yoko beka omokia asensemo yamangana yogokora research naboigo nebintu biriwe karakari gose innovation asa otebanga nigo birashi gokonya abarokiwa ase amatuko amotu ase abantu barachi kwenyorano no kwerika chigasi cyabo ase amatuko ari motwe mwanchu murigalia inganchire nkorerega ase peje ya 14 nawe kolende na mange amorikeire igobona bakwenyorera gazeti ya Daily Nation ndonyale kwemanya ase nchira yo wikirano ekiagerenche na kumanya ayale amorikeire gosa yara awiroborito ase gazeti yiga tinkwati asobo imewana bakonyora wesomere ase obwime mono gerinde onyale kwemanya ninki kigenderete nonyana ase chinse chisikona amurikire ona yura chikonyora ase gazeti eyo ndonyale wesomera ase nchira yo wime Biasano mancho moriro ndis tigendero tubwati ase mambi yaboniga tobenaye keroto tetona sesemirinde yomotumoko ase mambi yaboniga nara odebana Christmas ningaki yokuibora ubya kwa Yesu Kristo ase jingoro cheito tukunyora omwako motangani on domino nario emiaga ya chagete kobarwa gochibosio ndo togatiga before class PC okonyorana abamindo itis gona dojina bando nyote arende na kiritu keriga achete ne tukore togo chama tunyora rende na kushedu kwa Yesu ya dana ngi miaka ya jaite kubarwa ayurende na alia mashabikande tutomera uchumbeito ina Kisii ya rogo akona sisi asimambiona tingi ni Kisii ya rogo akona sisi asante sana nere no alimi yumoroberio asimambia bonekera tena hero Brighton Dorcas na chosho bwa kirebia no tole am all the time togendrete kwiroberia igoro ye Christmas aro Kisii meya Ndizi TV yumoroberio bwensa kikurubo guserra ganga kituja je South Kisii County de akona sisi asimambi yabona mwanju muri ndo yebro itembe ngata kumnyoka ngatakana toraenda asense mirinde studios nini etumekomana ngayomo genete kira asimambi no ikire
turudi tuongee tutware embaka bono mambia ainde tumakorana kitosko ujusingo tabuna omagani itu ikira semambia boniga Bishop John Mangi ikira semambia ntuju kwana mangi ngakiense endrede na kiaro jino na bana ayeta tupe general advice bwana bato tena bono lende ni msimu wa Christmas bana bato tebina yonsi na riaya abantu batumekebe seyonsi bakore na nyasato provide go se bado tena aya teatore bangalero teatura aragira mambinto maidinga giri kweba onsi ayo nyere tore ekertu rende kurwa sense bende studio yoto kwa kirambia mana kana to kwa ime yumuroberio obwensakia Ndizi TV obwansu bw'omugusi omuligiriria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigiriria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngebere na ire bono onye kendegia korekanire asekenyurukiao ekiotagete utumanye asubwango mono abwonda isi reke nambeye asesemiao enoti isano na ibere inya isato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasure na kubekora uboti ubwo asembeo emesa yamangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simu yao ime kila mmoja anayependeza baada ya huduma ya kunyolewa na kufanyiwa massage katika Palamax Executive Spa and Baba atakueleza kuwa huduma hizo ni za viwango vya juu kwa bei nzuri tu. Wana huduma kama vile kunyolewa mitindo mbalimbali utakavyohitaji, kufanyiwa massage, steam bath, bed kiwa, man kiwa, hair coloring, waxing, facial, body scrub na zingine nyingi. Watembelee mjini Kisii katika jengo la Kwanza Plaza, orofa ya pili, barabara ya Kisii Migori Highway. Unaweza pia kuwapigia simu kwa 0709747681. Palamax Executive Spa and Baba. Nyabeta kira ritukorie wiki kurwa Jumatatu wika Ijumaa chinsa ibere nenusu chiabotuko ime ya Ndizi TV. Nyabeta nakumbuka siku ile nilipopelekwa shule nililia kwa kelele. Lois Academy Kisii yere milimani angena milimani SDA neskuru yekerero yuburuso ibwata aborokia begiribuya ire asatoerero aborokiwa bagosomera nigo babwete kigari cyobosombi asebali bakurware amache yuweshibya nabo igokonywa chinyomba cyakebara chinchenu kigima ribagarisa ine ryaborokiwa kokosoria negukinibye byabo mbabwate abarindi aseskuru yo nabo igonkurwa bali echai ya sanne na lunch kubwati bali omurubyo CBC ayerera bwango onyorori bakasi skuru yo omwano abegati yabali abake bakonyora migiryo yibrengo bigoro. Hi everyone, my name is Victor Makori, head teacher Lois Academy. In this school, we offer quality education and nurture learners' talents. In fact, this is home away from home. Tell a friend to tell a friend. Welcome all. Nabukubakire simi ase namba enoti isano na ibere mara kabiri isano na isato isano na ibere ayemo gose enoti isano na ibere isato ibere ayeme noti. Lois Academy Kisii. Knowledge is power.
ine omwanchi omurigereria numanyete buna ebesa nere ekogendia ensi ebesa yago neri yorionde na chichikoretwa amo chionjorerigwa erinde kwanyora keri utagete nere onyora keri atagete ebinto biria bikogera gwasigi kyumutwe nabyo naitwe bitoboreti chitoro na kigekogera egetaseni kia Ndizi TV na boigo na inche Frida Kerubo twerule gokoretera omurubire bwense yobonchereria asitogo kumanya naki ebesa gose eshiringi ya Kenya egendete gusigikania neki shiringi chinde ase chinse chiri cheisiko bunabono ogukina kwa maguri yebinto ase chichiro okobora kwendagira obosombi okobora kwembura na uchumi koire nanse imeyense ya Kenya nigo togochikukumanya asomorobere yiga naki amagori amanya ari ase chichiro cheito ebinto ebia soira ase chichiro cheito naboigo togochigutarira chi county chonsi emerongo enena isano na ibere imeyense ya Kenya ase tokorigereria naki obonchereria bogendete gokorekana ase chichiro ebi negati yebinke biria orachikwe manya na gukwanera asumurubrio wense yobonchoreria nigo togukumanya ase chinse chiri cheisiko na kibagendete gukora obonchereria bwabo na boigo na kibakoenana ebinto koru chinse chiri cheisiko na gutekeraga ase enseito ya Kenya kira rituko ria Jumanne na Ijuma guchakire chinse nyicha mambia ime ya Ndizi TV ense yobonchoreria